Bakit ganyan ang basura, Nog? Paupo-upo na naman yung isa dun, oh. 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 Yan guys, nag-upo-upo guys. Tambay yan. Lambain, lambain. Tingnan mo, nag-upo-upo, oh. Oh, oh. Lundagan mo na, Nog. Bayo-bayohin mo pala, Nog. Bayo-bayohin mo. Wag mo yang tusok niya ang ano mo, bayo. Yan, ganyan sos, Nog-noge. Nogi-noge, ganyan. Talaga ito si Nog-nog. Yan, John. Nagalinis muna si Nog-nog. Para malinis ang kuprasan, John. Wala na tayong nyog, John. Ubos na.